بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, лъабго бутӀаги абун, цо бутӀаялдаса цӀикӀкӀараб жиндир боцӀиялъулъ васият гьабизе бегьулебищ, бегьуларебищ абун, гъосул хасав ирс босулев чияс гьеб нахъе чӀвананани, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, васият бегьулин абун нехеца рехсон арал рагӀабаздалъун, васият гьабулев чияс гьел рагӀабазул цояб абунани, амма баянав жиндие гӀурхъи чӀезабурав жиндие васият гьабурав чияс, васият гьабурав чи хун хадусан, гьеб васият къабул гьабигун цадахъ. Гьединго нехеца цӀалана васият гьабураб жо къабул гьабизе бегьуларин абун, гьединго гьеб васият гьабураб жо нахъе чӀвайги бегьуларин абун, васият гьабурав чи холалда цеве. Щайгурелъул васият гьабурав чиясе жинца васият гьабураб жоялъулъ вуссине бегьулин абун, гьединго нехеца цӀалана баянаб васият гьабураб жо нахъе чӀваялъул рагӀабаздасан бугин абун, дица гьеб васият гьабураб жо нахъе чӀванайин абунани, яги дица гьеб къабул гьабуларин абунани, гьединго гьеб васият гьабураб жо нахъе чӀваялъул баянаб гореб рагӀабаздасан бугин абун нехеца цӀалана, дие гьеб васият гьабураб жоялъулъ хӀажат гьечӀин аби, яги дун гьелдаса бечедав вугин аби, гьеб баянаб гореб рагӀабаздасан бугин абун васият гьабураб жо нахъе чӀваялъулъ жиб бугеб. Гьединго нехеца цӀалана, цо чияс васият гьабунани факъирзабазе абун, гъозие васият гьабураб жо кьолаго, лъабго факъирчиясда къокълъун чӀезе бегьулин абун, гьел факъирзабазда гьоркьоб барщатаб куцалда гъоб васият гьабураб жо бикьизеги тӀалъуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана, жиндие васият гьабурав чияс васият гьабураб жо, васият гьабурав чи хун хадусан къабул гьабунани, нехее баянлъулин абун гъосул бетӀергьанаб жо гъоб букӀин. Цинги гъоб бетӀергьанаб жоялде тӀаде рачӀунел хӀукмабаздалъун гьехие хӀукму гьабулин абун, ай, лагъ васият гьавунахъа, дос къабул гьабунахъа, гъосие нафакъа кьезе гъосда тӀадаб букӀин, кӀалбиччаялъул закат гъосда тӀадаб букӀин жиндие щварав лагъасдасан, гьединго гъветӀ васият гьабун букӀун батанани, гъолде тӀаде бачӀараб пихъ пайдабазда жинца кверщел гьаби, гьеб горел цогидалгийин абун, нехеца дарсил ахиралда цӀалана. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: لا تصح الوصية في زائد على ثلث في وصية وقعت في مرض مخوف لتولد الموت عن جنسه كثيرا. Васият гьабизе бегьуларила, жиндир лъабго бутӀаги абун, цо бутӀаялъул боцӀиялдаса цӀикӀкӀаралъулъ, дир боцӀиялъул лъабго бутӀаги абун, цо бутӀаялдаса цӀикӀкӀараб боцӀиялдасан дица васият гьабизе бегьуларила, гьеб васият бугонани жиб ккараб, жиб гьабураб, хвезе абун жинда хӀинкъи бугеб унтиялъулъ жиб ккун бугонани, гьелдасан хвел лъугьине рес букӀиналъе гӀоло гӀемерисеб куцалдайила. Кида гъоб лъабго бутӀаги абун, цо бутӀаялдаса цӀикӀкӀараб жоялъулъ васият гьабизе бегьуларебин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. إن رده وارث خاص مطلق التصرف لأنه حقه. Гъоб лъабго бутӀаги абун, цо бутӀаялдаса цӀикӀкӀараб жоялъулъ гьелдасан васият гьабизе бегьуларила, гьеб нахъе чӀвананани, ай лъабго бутӀаги абун цо бутӀаялдаса цӀикӀкӀараб жоялъулъ васият гьаби, гъосул хасав ирс босулев чияс гьеб нахъе чӀвананани, жиндир хӀалтӀи общий куцалда бегьулев, жиндир бича-хиси мисалалъе босун бегьулев, гьединав хасав ирс босулев чияс васият гьаби нахъе чӀвананани, лъабго бутӀаги абун цо бутӀаялдаса цӀикӀкӀараб жоялъулъ, гьеб мехалъ васият гьабизе бегьуларила. Щегорехи гъов, жиндир тасарруф хӀалтӀи бегьулев мутӀлакъаб къагӀидалда, ай общий куцалда, гьев ирс босулев чиясул хӀакъ бугила, гъоб лъабго бутӀаги абун цо бутӀаялдаса цӀикӀкӀараб боцӀиялъулъ гъосул хӀакъ бугила гъоб. Гьелъие гӀоло гъос нахъе чӀвананани хасав ирс босулев чияс, гьеб мехалъ лъабго бутӀаги абун цо бутӀаялдаса цӀикӀкӀараб жоялъулъ, гьеле боцӀиялъулъ инсанас васият гьабизе бегьуларила. فإن كان غير مطلق التصرف، فإن وقعت أهليته عن قرب وقف إليها وإلا بطلت. Цингийила, гъов хасав ирс босулев чи, жив ватанани жиндир общий куцалда хӀалтӀи бегьуларев, ай тасарруф хӀалтӀи бича-хиси бегьуларев, гьитӀинав вукӀун яги жундуца ккурав вукӀун, жиндир боцӀи чӀезе гьабурав гьединан вукӀун, гьединав хасав ирс босулев чи гъов ватанани, цинги чӀун батанани гъов гъодинан хӀалтӀи бегьизе агьлулъун вукӀин гӀагараб заманалда. Ай гӀагараб заманалда балугъалда вахинехъин вуго гъов, яги жундуца ккурав чи вукӀун гӀагараб заманалда вигьинехъин вуго. Гьединан гӀагараб заманалда агьлулъун гъов вукӀунев вугонани, гъосул хасав ирс босулев чи, гъодинан жиндир хӀалтӀи бегьизе гӀагараб заман бахъулев куцалда вугонани, цинги хӀукму чӀолела гьединан гъов агьлулъун вахъинегӀан гъосул гъоб васият бихьанхъизабизе. Ай лъабго бутӀаги абун, цо бутӀаялдаса цӀикӀкӀараб къадаралъулъ. Амма гъодинан гӀагараб заманалда гъов васият гьабурав чиясул варис ирс босулев хасав чи, гӀагараб заманалда гъов хӀалтӀиялъе агьлулъун лъугьунев гьечӀонани, гъос гьабураб васият гъоб лъабго бутӀаги абун цо бутӀаялдаса цӀикӀкӀараб жиндир боцӀиялъулъ гьеб батӀуллъулин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ولو أجاز بعض الورثة فقط صح في قدر حصته من الزائد، وإن أجاز الوارث الأهل فإجازته تنفيذ للوصية بالزائد. Ирс босулел чагӀазул цояс бегьизе абунанани, васият гьаби, васият гьабулев чиясул лъабго бутӀаги абун, цо бутӀаялдаса цӀикӀкӀараб къадаралъулъ. Дир ирс босулел чагӀазул цояс дица васият гьабизе бегьизабулеб бугонани, дир боцӀиялъул лъабго бутӀаги абун, цо бутӀаялдаса цӀикӀкӀараб къадаралъулъ бегьизабунани, гьеб мехалъ гъов бегьизабулев дир ирс босулев чиясул доб къадар гъосие ирсалъулъ щолеб, гьелеб къадаралъ дир васият бегьулела гъоб цӀикӀкӀараб къадаралъул. Гьанже гъов хӀалтӀиялъе агьлулъун вугев, ай бича-хисиялъе агьлулъун вугев дир ирс босулев чияс дица гъоб дир боцӀиялъул лъабго бутӀаги абун, цо бутӀаялдаса цӀикӀкӀараб боцӀиялъулъ васият гьабизе бегьизабунани, гьесул гьеб бегьизаби букӀунела дица гьабураб васият бихьанхъизабилъун гъоб лъабго бутӀаги абун, цо бутӀаялдаса цӀикӀкӀараб къадаралъулъ. Гъос бегьизабунани бихьанхъулела дир васият. والمخوف كإسهال متتابع وخروج طعام بشدة ووجع. Нехеца абун букӀана, хвелин абун хӀинкъи бугеб унтиялъулъ васият гьаби ккананани, хасав ирс босулев чияс гъосул гъоб лъабго бутӀаги абун цо бутӀалдаса цӀикӀкӀараб васият гьаби нахъе чӀвананани, гьединан васият гьабизе бегьуларила. Гьанже гъоб хвеялда хӀинкъи букӀунеб унти щибин абунани, Гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьеб унти бугила тӀатӀала риххел бачӀиналда рехун. ТӀатӀала риххел бачӀунеб буго кӀиго-лъабго къоялъ мисалалъе босун. Гьеб мехалъ холин абун чиясда хӀинкъи букӀунила. Гьединго кутакалдасан тӀагӀам къватӀибе бачӀин чиясул. Гьединго унтизеги унтун кутакалдасан тӀагӀам къватӀибе бачӀин. Гьебги бугила чи хоялда хӀинкъи бугеб унтиялдасан. أو مع دم من عضو شريف كالكبد دون البواسير. Яги бигун цадахъ гъоб тӀагӀам бачӀин къватӀибе, гьединан тӀагӀам бачӀанани, хирияб лагаялдасан, тӀулалда рехьаралдасан мисалалъе босун. ТӀулалда рехьаралдасан бигун цадахъ тӀагӀам бачӀанани, гьебги жиндалъун хоялде хӀинкъи бугеб унтиялдасан кколила. Амма геморроялдасан би бачӀанани, гьеб хоялде хӀинкъи бугеб унтиялдасан кколарила. أو بلا استحالة وحمى مطبقة وكطلق حامل وإن تكررت ولادتها لعظم خطره ومن ثم كان موتها منه شهادة. Яги гъоб тӀагӀам жиб бигьинчӀогон къватӀиб бачӀиналда рехьон, гьебги кколела жиндалъун хозе рес букӀунеб унтиялдасан. Гьединго кутакаб температура бахиналда рехьонги, гьебги хозе рес букӀунеб унти кколела. Гьединго къинай чӀужуялда хӀарачӀваялда рехьонгийила, гьебги хоялда хӀинкъи букӀунеб унтиялдасан кколела. Лъимераби кигӀан такрарлъананигицин гьагъай къинай чӀужуялъул хӀарачӀвайи, гьеб кколела жиндалъун хоялда хӀинкъи бугеб унтиялдасан. Щегорехи гъоб хӀарачӀваялъул хӀинкъи кутакаб кӀудияб букӀиналъе гӀоло хозе рес бугеб унтиялдасан кколела гьеб. Хозе рес бугеб унтиялдасан кколела къинай чӀужуялъул хӀарачӀвайи. Эхие гӀолойила, ай, гъоб хӀарачӀваялъул хӀинкъи кӀудияб букӀиналъе гӀоло, гъоб хӀарачӀван чӀужугӀадан хойи гьеб рикӀкӀунила, шагьидлъун гъой чӀужугӀадан хойилъун. Эхие гӀоло гьеб кколела жиндалъун хоялда хӀинкъи бугеб унтабаздасан. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца нехер боцӀиялъул лъабго бутӀа габун цо бутӀалдаса васият цӀикӀкӀине гьабичӀогун тезе Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.